Үтүө күн буолуохтун. Күндү маанахам дьоно, дьэ, самаан сайыммыт салаллан, үтүөкэннээх күннэр үүнэннэр, куйаас сатыылаан, быыһыгар ардаан, айылҕа барахсан дьэһитэн-хотоон, төрүүр-ууһуур кэмэ кэлэн, туох барыта тупсан, торолуйан, айылҕа арыллан, киһи дьэ Хаамай айылҕаны кытта алтыһар, күүс-уох ылар кэмэ үүнэн турар. Мин үгэспинэн быйыл эмиэ бараммын хааман кэллим. Балтараа сүүстэн тахха километр курдугу бу Туймааданаан, Эҥсиэлинэн, Илин Эҥэринэн, өбүгэлэрим олорбут алаастарынан, өтөхтөрүнэн, анаан-минээн дьэ бу кукка-сүргэ, турукка, ис эйгэҕэ диэн суолталаан аны дьарыктанан кэллим. Былырыын ыам ыйын 19 күнүттэн аҕалаан өрүс арыллыытын кытта тэҥҥэ түбэһиннэрэн уньургуһун быгыыта, мутукча көҕөрүүтэ, айылҕа тыллар кэмигэр итэҕэл хаамыыта диэн оҥорбуппут. Уонта тахха киһи буоламмыт, бастаан аҕаларбыт үһүрбэччэ буолан, онтон уонта тахха буолан туруоруммут хорукпутун ситиһэн Хоруол тумуһуттан, ол аата билиҥҥи Покровскай куорат сириттэн үс хочону холбоон Эркээни, Туймаада Эҥсиэли эбэлэри бүтүннүү дьэ кэрийэ хааман, уҥуордуу туораан Хатырык сиригэр тиийэн түмүктээбиппит. Быйыл буоллаҕына Хаамыы буолар дуо диэн үрдээх элбэх киһи ыйыталаһа сылдьыбыта, хаамыан баҕалаах киһи элбэх. Ону мин ити тоҕо кэпсээтим, тоҕо иннэ аҕынным диэтэххэ, дьэ бу тэҥнээн көрөбүн, бэйэбэр хуолталааммын, бэйэбэр туһулааммын, бу бөлөҕүнэн хаамар уонна киһи соҕотоҕун сылдьыыта эбэтэр өттө бастакы кэмҥэ бу быйыл хаамыыбар уолаттарбын илдьэ сылдьыбытым биир-биир. Холобура уолаттарбын икки буолан үс буолан илдьэ бардахпына, оччоҕуна хайдах эрэ эмиэ тыына уларыйар хаамыы. Бөлөх буолла даҕаны тыына уларыйан хаалар. Киһи айылҕаны кытта алтыһар кэмигэр оҕотоҕо сылдьара ордук. Эбэтэр биир эмит оҕону батыһыннаран оҕотохтуу, игин батыһыннаран оҕо бэйэтин эйгэтигэр оннук оҕотох улахан киһини кытта сырыттаҕына олох атыннык иитиллэр. Онтон аттыгар табаарыс оҕолоох иһин буоллаҕына, доҕор-атас бииргэ сылдьар киһилээх буоллаҕына, оччоҕуна эмиэ уларыйан хаалар. Ол иһин быйыл, бу быйыл бөлөҕүнэн хаамыыны оҥорботум. Биллэн туран, суолталаах, куһаҕан буолбатах бөлөҕүнэн сылдьар. Ол гынан баран киһи дьиҥнээхтик ис туругар тиийиитэ, дьиҥнээхтик бэйэҕин бу айылҕаҕын арыйыыта арыый даҕаны син биир оҕотоҕун сылдьар курдук буолбатах. Ону элбэх киһи ыйыталаспыта быйыл буолар дуо диэн. Ону мин сүбэлээн этиэм этэ, бу Эҥсиэли, Эркээни, Туймаада хочолорун холбуур хаамыы былырыын оҥоһуллан, сиэрэ-туома тутуһуллан, ытык сирдэргэ алгыстанан, көҥүл ылан, билиэн хайа баҕарар киһи ити хайысханан, ити туһунан хаамыан сөп бэйэтэ. Биир-икки буолан, чэ холобура олус куттанар буоллаххына биир-икки буолан алыс элбээбэккэ, онтон оҕотохтуу барар буоллахха өссө ордук. Бу холобура эһиилгигэ диэн этэр, этэрим буолуо ырааһата. Тоҕо диэтэххэ быйылгы кэм билигин куйаас сатыылаата, онтон айылҕа төрүүр-ууһуур кэмэ сотору кэминэн бүтүөҕэ. Биһи, биһи диэки Уһаха эригэр бэрт түргэнник бүтэр. Билигин өйдөөбөккө да хаалыахпыт, ыһыахтарбыт игин бүтүүлэрэ. Күөрэгэй ыллаан бүтүө, игинниэ, кэҕэ этэн бүтүө. Ол кэмҥэ дьэ айылҕа били аналын толорон, хаамай, нууччалыы эттэххэ активнай фазата бүтэн арыйдааны уоскуйар, уоскулаҥ туругар киирэр. Ол кэмҥэ айылҕа сылдьыбаккын диэн буолбатах. Уопсайынан ити киһи уһуктуутун кэмэ, аама уһуктуутун кэмэ бу айылҕаны кытта уһуктуу, тэбис-тэҥ уһуктуу буолара ол ордук диэммин этэбин. Ол иһин киһи санаалаах буоллаҕына, бу Эркээни хочотуттан саҕалаан өрүс устарын хоту илин тэҥэринэн барыахха сөп. Ол өттө мүһүрдээх кэрэхсэбиллээх киһи мыраан үрдүнэн хаамтаҕына, бэйэтэ туспа көстүүлээх мининнэ элбэхтэ сылдьыбытым. Эбэтэр бэйэҕит өбүгэлэргит олорбут алаастарынан анаан барыаххытын сөп. Онно киһи оҕотоҕун сырыттаҕына бу өбүгэ олорбут алааһыгар тиийдэҕинэ кинилэр туруорбут эргэлэрин көрдөҕүнэ, кинилэр олорон ааспыт өтөхтөрүн омоонун аттыгар хонон-өрөөн турдаҕына, букатын атын олох дьиҥ сахалыы турук арыллан кэлэр. Бу биһи өбүгэлэрбит барахаттар 19 үйэ бүтүөр дылы, сүүрбэһис үйэ аҕаланыар дылы дьиҥ олох былыргы айылҕа тутулунан олорбут буоланнар, ити кинилэр олорбут сирдэригэр наһаа ыраас, сырдык, үтүө тыын баар, сахалыы тыын. Ол иһин ити хаамыыны ити киһи айылҕа атаххыытын, өбүгэ сирин-уотун кытта холбоотоххо эмиэ туспа суолталаах, туспа бэйэтэ эйгэлээх, олус бэйэҕэ туһалаах арылларга ини дьарык буолан таххар. Уонна оттон туох даҕаны олус үчүгэй быйыл бырдаҕа кумаара суох, өрүүн оҕус хаас буолан түүнүн тымныы этэ, биллэн туран онно таҥаскын сүгэ сылдьаҕын алыс халтаҥ барар эмиэ табыллыбат. Таҥаспын, балааккабын сүгэ сылдьаммын алыс наһаа тоҥмокко-хаппакка. Ол гынан баран или син биир оттон бастакы күннэрбэр 2 градус игин курдук 2 градус кэҥин дылы температура түһэр этэ. Ол иһин буолла биллэн туран онно тымныы. Ол наһаа улахан истээх спальня мөһөөччүгү дьэ сылдьыбаккын биллэн туран. Ону 2-3 хонон баран киһи бу тымныыга үөрэнэн хаалар. Уонна сиргэ-уокка утуйарга эмиэ этиҥ-сииниҥ олох үөрэнэн хаалар. Били кыылыҥ уһуктар бэрт түргэнник киһи ылгытыйар, кыыла уһуктар бэрт түргэнник кэлэр, онтуган анаан-минээн дьарыктанар, анаан-минээн бу хаамыыҥ, айаныҥ тосхолуҥ онно аныыр буоллаххына атыҥҥа аралдьыйбакка тугу эрэ ситиһэ сатаабакка, күҥҥэ баччаны барыахтаахпын, оччону тиийиэх, оччону тиийиэхтээхпин диэн онно өйгө-санааҕын оҕустарбакка, хайда таххарынан, ол гынан баран то күҥҥэ бу киһи таһаҕастаах сылдьан сүүрбэ киилэ иһинэн буолар син биир таһаҕаһыҥ, таһынан син биир улаханнык барбат. 13-тэн саҕалаан 20 киилэҕэ дылы киһи таһаҕаһа үгэ сылдьар, онтон элбэтимиэххэ наада. Ол сүгэриҥ эмиэ суолталаах. Тоҕо диэтэххэ киһини бытаардар, киһини уоскутар, холкутатар, эн баҕарбытыҥ курдук сүүрэн тиийэ сылдьыбаккын. Ити мин көрүүм. Мин көрүүбэр холобура инник киһи наҕыл тэтимҥэ киирэрэ, айылҕа тэтимигэр киирэрэ, айылҕа уһуктар кэмигэр үрдээх улахан суолталаах. Онон ити эппитим курдук, бу үс хочону биһи холбоон, алгыстаан, көҥүл ылан, былырыын хаамыы оҥорбуппут сиэринэн, онон онно сөп түбэһиннэрэн, хайа баҕарар киһи бэйэтэ хантан баҕарар аҕалыан сөп. Булгунньахтаахтан да аҕалыахха сөп, улахан даҕантан аҕалыахха сөп, өссө улахантах Батамайтан игин аҕалыахха сөп киһи. Уонна биир сылынан бүтэрэн кэбиспэккэ кыра-кыратык хааман барыаххын эмиэ сөп. Сылга холобура биэһэнниигин биэрэстэнэ хаамтаххына эмиэ сөп буолуон сөп. Онто тохтуу-тохтуугун, онтон халхааҥҥын. Тоҕо диэтэххэ бу хаамыы наһаа улахан суолталаах эбит. Инньэ диэн биһи өйдөбүлгэ кэллибит бу көннөрү ыллын даҕаны барыы курдук буолбатах. Үс хочо эйгэтин холбоон хаамар. Мин бу туох да диэммин үлүннэрэн дьону угуйан игиннээн иннэ кэпсиир, ыҥырар туох да барыһы бэйэбэр көрбөппүн, баар ырааһынан этэбин. Дьоҥҥо туһалаах буоллун диэн. Холобура мин ити хаампыппын, былырыын бу хаампыппытын уонна быйыл хаамарбын. Бу Кайлас хайатын эргийбиппин кытта тэҥниибин. Туох даҕаны аан дойду үгүс дьоно анаан-минээн тиийэн 5000 миэтэрэ үрдүккэ Улуу Кайлас хайатын эргийэн Куора диэн ааттааннар хаамалларыгар улахан суолта уураллар. Тэ билигин аныгы дьон сорохтор биллэн туран холтуралыыллар. Онто тибиэттэр бэйэлэрэ туох даҕаны үҥэ-үҥэ үктэ-үктэ дириҥ ис суолталаан ити хаамыыны оҥороллор. Ону мин көрдөхпүнэ бу үс хочонон хаамыы ол онно ол хаамыыттан туох да итэҕэһэ суох. Өссө мин көрдөхпүнэ бу саха дьонугар туһааннаан бу хаамыы олус улахан суолталаах эбит дуу диэммин көрөбүн. Көрдүм. Оннук ылынным. Онно ити бөлөҕүнэн буолбакка биирдиилээн икки буолан, үс буолан дьэ хаамар. Уонна хаама сүрүнэ диэн буоллаҕына, тиийэ охсорго ыксаабакка, суолтатын өйдөөн, улаханнык суолталаан, бу турукка киһи бэйэтин оҕолорун, ыччаттарын туһугар диэн оннук өйдөөн хаамтаҕына, бу хаамыы олус улахан, бу айан олус улахан суолталаах эбит диэммин ол иһин ити эһиэхэ этэбин. Ону ити бэйэҕэ көрөҕүт, сирдьити ким эрэ тэрийэрин, ону кэтэһэ сатаабакка инэн сылдьан мыраан үөһэ өттүнэн, аллара өттүнэн хайдах талбытынан биллэн туран түһэн таххаан эҥиннээн бу эккэ-ииҥҥэ арыйдаҕына үөрэнэн истэҕин ахсын ноҕурууска биэрэн оннук сылдьар олус үчүгэй. Ол иһин дьэ бэйэҕит толкуйданан көрүҥ ити чааһыгар, бэйэҕит санааҕытын көрүҥ уонна уопсайынан наар бу саха киһитэ ким эрэ тэрийэрин, ким эрэ иилиирин-саҕалыырын кэтэспэккэ айылҕатын кытта бэйэтэ алтыһыахтаах, айылҕатын кытта бэйэтэ Бу биир тыыҥҥа киирэн, оччоҕуна кини дьиҥнээхтик олох аһаҕастык быһаччы тугу эрэ ылар ситиһэр буоллаҕа дии. Дьэ ити курдук. Уонна кэнники сонунум диэн айар кинигэ кыһатыгар бу төрүт ньыманан ис кыаххын арый диэн чиҥ туруктанарга туһалаах үһүөлэр диэн бу кыракый брошюра курдук кинигэ таҕыста. Бу кыра буолара буоллаҕына оттон бу ити издательство бэйэтин салалтатын быһаарыытынан тоҕо диэтэххэ бу маннык утуу уһуубутаххан иһиэхтээх бииртэн биир. Билигин бу урукку бичик билиҥҥи айар кинигэ кыһатын маҕаһыыннарыгар атыыга таххыбыт буолуохтаах. Онон бэйэҕэ көрүҥ-истиҥ эмиэ баҕар онургуур, кэрэхсиир буоллаххытына ылан көрүөххүтүн сөп. Бэрт кыракый, ааҕарга кэбэҕэс, туһун туох эрэ оннук роман дуу, сэһэн дуу буолбатах. Ол иһин этэбин ити кэбэҕэс диэммин. Вот уонна буоллаҕына хассын, ол эбэтэр Бэс ыйын 9 күнүгэр чэппиэргэ киэһэ 5 чаастан Бичик плюс диэн Урашова 24 аадырыска турар бу айар кинигэ кыһатын маҕаһыыныгар көрсүһүү буолуохтаах. Бу Бичик айар кинигэ кыһата тэрийэр. Ол онно кэлэҥҥит оттон эмиэ эрэй көрсөн кэпсэтиэхпит, сэһэргэһиэхпит, кэлиэххитин сөп. Бу алгыстаах кэмҥэ киириигэ арчыланыы оҥоруом. Ото хайда таххарынан хайаан да оннук буолуо диэн былааннаан кэбиһэр кыах суох. Ити курдук кылгастык. Уонна билигин кэм-кэрдии Үрдээх кытаанах, кытаанах кэмҥэ олоробут. Ол гынан баран дьоҥҥо-сэргэҕэ оннук буолуо, маннык буолуо диэн ким да этэр кыаҕа даҕаны бырааба да суох. Тоҕо диэтэххэ биллибэт. Күн сарсын барыта тохтоон үчүгэй да буолан хаалыан сөп. Эбэтэр дириҥээн, уоһаан, кэнийэн ыараан киирэн баран эмиэ сөп. Ону дьону оннук буолуо, маннык буолуо диэн этэр биһи ким даҕаны төһө да айылҕалаах да буол, туох да буол, ону бырааппыт суох билигин. Бу нууччалыы эттэххэ моральнай оннук биһиги. Сиэр-майгы быһыытынан оннук бырааппыт суох. Ол иһин буоллаҕына билигин биһи холобура бу саха дьоно бу кэм хайдах буолуо биллибэт. Онон наһаа оонньуу-көр диэҥҥэ эмиэ барбакка киһи хайа баҕарар олох хайа баҕарар хайысханан баран хаалар түгэнигэр бэлэм буоларга, бэлэмнээх буоларга өйүн-санаатын эмиэ ууруохтаах. Эрдэттэн куттаныы, эрдэттэн халлыы-толлуу туох даҕаны оннук улахан оруола суох. Бу дойдубар сылдьаммын Мэҥэ Хаҥаласка быыбар буолан эрэр ол айдаана диэн, диэн истэбин. Биллэн туран то уолаттар үлэлиэхтэрин-хамныахтарын баҕараллара буолуо. Ол гынан баран Билигин дьэ киһи ымсыырбат кэмэ. Ити былааска тахсыыга, ол иһин иннэ быыбарга турааччылар дьиҥ-чахчы олох дьон-сэргэ туһугар үлэлиэхпит диэн. Билигин киһи туох да диэн олох маны быһаччы былааска таҕыстым даҕаны дуоһуна сыллым да барыта үчүгэй буолар диэн этэр кыаҕа суох. Баҕар өссө куһаҕан буолуон сөп. Дуоһунаска таххыбыт киһи көннөрү хаҥа-таҥата суох бүгүр үлэһит дьоҥҥо онно ымсыырар кэмэ кэлэн хаалыан эмиэ сөп. Тоҕо диэтэххэ, халбархай кэм. Тугу даҕаны билгэлээбэппин, тугу да һылыктаабаппын, ити көннөрү этэбин, араас буолуон сөп диэммин. Аан ийэ дойду олоҕо атааннаах, мөҥүөннээх. Ол иһин буоллаҕына билигин хаама сүрүнэ диэн биһи Бэйэ-бэйэҕэ ытыктабыл диэн. Уонна арыый даҕаны һэрэх хоҕус буолуу диэн эмиэ баар буолуохтаах. Куттаныы диэн буолбатах, һэрэх хоҕус буолуу диэн. Һэрэнэн хоҕус туттуу диэн. Тоҕо диэтэххэ, билигин былаас өттүгэр бу надзорнай диэн нууччалыы эттэххэ, аныгылыы эттэххэ кыаҕы күүскэ биэрэллэр. Ол кыаҕынан киһи үлүһүйэн, олус наһаа хонтуруоллаан, олус наһаа аһары туттан баран хаалар түгэннэрэ эмиэ баар буолуохтарын сөп. Онтуон буоллаҕына туох барыта тээргиирдээх, туох барыта Мин эһэтэрээн да хайаан да эппэппин. Син биир барыта көлөһө курдук эргийэ турар олоххо. Ол иһин буоллаҕына барыта бэйэҕэр эргийэн кэлэр. Инньэ гынан сэрэхтээх оҕустук туттар. Кэм кэллэ диэммин көрөбүн. Уонна дьон норуот туһугар үлэлиир кэм кэллэ диэммин көрөбүн. Ол аата киһи куттаммакка Үлэбиттэн ууратан биһиэхтэрэ дуу, хайыахтара дуу диэн ти былаас өттүгэр этэбин эмиэ, куруук этээччибин. Дьиҥ кырдьык туһугар диэн. Тоҕо диэтэххэ сотору кэминэн улахан уларыйыы буолуоҕа. Биллэн туран буолуоҕа. Хайдах даҕаны куруук маннык барар кыаҕа суох. Куруук айылҕа биир мээр кэлэн туран буксуйан хаалар кыаҕа суох. Улахан уларыйыылар иһин биир буолаллар. Хайдах да гыммыт иһин ону ол өтө көрөн игин этии буолбатах, буолуохтаах буолар. Ол кэмҥэ киһи ыраас санаалаах, ырдык дууһалаах. Мин биир киһини билэбин, холобура, биһиэхэ республикаҕа киэнни биллэр киһи, ону аатын ааттаабаппын, сирэй-харах анньыбаппын. Кинини төһө даҕаны улахан ситиһиилэммитин иһин дойдутугар дьоно улаханнык ылымматтар. Тоҕо диэтэххэ аҕата сэрии кэмигэр холкуос бэрэссэдээтэлэ буолан олорон дьоҥҥо наһаа кытаанахтык сыһыаннаһан былаас ирдэбилин алыс дьаныһан туран толорон, дьону аччыктатан, хоргутан, дьону харах уутунан сууннаран оҥорбут айыыта-харата таайан Ол оҕото сыдьаана төһө даҕаны дьоҥҥо-сэргэҕэ үчүгэйдик киэҥник биллибитин дьон-сэргэ туһугар үлэлээн-хамсаан оҥоро сатаабытын иннигэр кинини ол били аҕатын айыытыгар-харатыгар диэххэ дуу онно холбоон холбоон ылымматахтара бар. Ол иһин этэбин тэһэрэнии диэни. Эрэнии диэн улаата куттаныы буолбатах. Бэйэ туһугар куттаныы иһин буолбатах. Бу эрэнии киһи кутун-сүрүн кытта ситимнээх. Биһи да бары бу орто дойдуга кэлэн ааһар ыалдьыттарбыт. Эн баҕар аҕыс улуус да баһылыга буол, тоҕус улуус да тойоно буол, эн биир онтуган бүтэр уһуктаах, кылгас кэмнээх, ол кэнниттэн син биир ыччаттарыҥ кэлэллэр, олох олороҕун, аҥардас ол дьон үрдүнэн дьон иһинэн дуу, үрдүнэн дуу былаас ылбыккын, ол онон эрэ туһанан бу олоххун түмүктээн кэбиспэккин. Киһи иһин биир бу иһигэр хуобас диэн баар, киһи иһигэр иһин биир ханна даҕаны бардаҕына ыыппат, бэйэтин бэйэтэ һууттааһына диэн баар. Өлөр-хаалар, бу орто дойдуттан араҕар, хара буорга хаппахтанар, иин иһигэр киирэр кэмҥэр, киириэн иннинээҕи кэмҥэр, ол онно иһин биир бу киһи олорбут олоҕун үрүҥэ-харата Сырдыга-хараҥата барыта тус бэйэтин иннигэр арыллан кэлэр, оннук аналлаах. Онон киһи эдэр уолҕамдьы эрдэҕинэ онно улаханнык уурбат. Ол гынан баран сааһырыы диэн киһиэхэ барытыгар кэлэр, мөлтөөһүн диэн киһиэхэ барытыгар кэлэр, өлөр өлүү диэн киһини барытын күүтэр. Ол хомолтолоох буолбатах, ол олох сокуона. Кэлбит киһи төннөр аналлаах, баар киһи бүтэр аналлаах, онон буоллаҕына киһи олоҕун бу сылдьарын тухары үчүгэйдик, сырдыктык, ыраастык, сиэрдээхтик, баҕа санаатын сиэринэн тутан, бүтэйдэнэн, ити баҕана уонна сиэрдийэ диэн тылы үчүгэйдик өйдөөн көрүҥ. Оччоҕо киһи бүтэй буолар, оччоҕуна киһи харысхаллаах, көмүскэллээх буолар, күрүөлэнэр, хаһааланар, бүтэйдэнэр. Ол иһин киһи аҥардас баҕа санаанан эрэ буолбатах. Ол баҕа санааны хайаан даҕаны сиэриҥ, сиэрдийэҥ. Ол баҕананы тутуохтаах. Ол туппат буолла даҕаны аҥардас чоройон турар баҕананан хайа баҕара сылгы, хайа баҕара сүөһү таах курдаттыы ааһа тураллар, ыт, кус барыта диэбиккэ дылы. Ол иһин баҕа санааҕын, сиэриҥ бу сиэрдээх быһыыҥ хайаан даҕаны тутуохтаах. Кини тутар, кини ону көрөр-истэр. Ол иһин төһө даҕаны кыһыы-аба тиийэн кэлэр кэмигэр билигин Хараҥа санааҕа баран хаалбакка, киһи бу маннык быыһык кэмнэр киһини ыраастаннын диэн буолаллар. Ол аата урукку иһигэр олорон хаалбыт өбүгэтиттэн кэлбит бааһын-үүтүн оһоруннун, кутталын, куттал да элбэх киһиэхэ арыллар билигин. Ол иннинэ айылҕа бэлэмнээн ити коронавирус диэн ыарыыны биэрэн киһи үксэ ыарыйда. Ол аҥардас ыалдьара диэн буоллаҕына, өссө кэм киһи тулуһар. Онтон ааспытын кэнниттэн уһодула диэн баар өссө. Киһи ис эйгэтигэр бэйэтигэр эрэлэ суох буоллаҕына, күн сырдыга таласпат, олох диэки дьулуспат буоллаҕына, бу ыарыы уһодула киһини өссө уудайар. Өссө улаханнык атахтыыр, сэниэтэ суох оҥорор, билигин оннук буолбут дьон бааллар, элбэхтэр диэбэппин буолан баран оннук буолбут дьон бааллар. Сэниэ суох буолуута олоххо кэрэхсэбил, интэриэс сүтэн хаалыыта ити ыарыы содула буолан батыһа сылдьаллар. Онон барыта куһаҕан диэн буолбатах, киһиттэн бэйэттэн тутулуктаах олоҕу хайдах ылынаргыттан. Ол гынан баран үрдүнэн олус баран хаалбакка, кэмэ-кэрдиитэ хайдаҕын өйдөөн, билигин туох-ханнык буолуоҕун эмиэ сылыктаан, көрөн, бэйэ иннигэр сүрдээх улахан эппиэтинэс туруорунар кэм кэллэ. Ол иһин бу дьэ ыһыахтарбытыгар алгыс көтөҕөргө, алгыс түһэрэргэ Бастатан туран, өбүрдүк айыыларбыт, айылҕабыт бараххан, арылы-маҥан халлааммыт, бу үрдүк таҥарабыт биһиэхэ күүс-көмө буолан, турук биэрэн, бу кэми этэҥҥэ аһардан, саха буола сандааран, киһи буолан килбэйэн, мөлтүөхпүт оннугар өссө күүһүрэн, биһи ааспыт сэриигэ оҕустарбыппыт сүрэ бэрт. Мин интернеккэ киирэммин баһаакалар тустарынан саха дьоно сэриигэ төһө өлбүттэрин көрдөхпүнэ 16% диэн. Урулла сылдьар ону сорох били сайтарга маннык кыһыл тугунан бэлиэтэммит, кимнээх бэлиэтээбиттэрэ биллибэт. Биһи бэйэбит дьоммут дуу, ким дуу саамай элбэх ахсааннаах баһаакалартан барбыт диэн. Ол уруогун таба өйдөөн, салалта сыыһатын-халтытын таһаарбакка уонна халалтаҕа таххыбыт киһи чэ мин өссө кэм көмүскэллээхпин, харысхаллаахпын, онон куотунар буоллум диэн быстах санааҕа киирбэккэ бары тэбис тэҥмит. Ил Дархан да буоллун, иннэ Ил Түмэн депутаттара да буоллуннар, салалтата да буоллун, правительство да буоллун, бары иһин биир тэбис тэҥмит бары дьоммут. Ким да кимтэн дордор кыаҕа суох, ол быстах аҕыйах кэмҥэ кэлэн үлэлээн-хамнаан ааһарбыт дьиҥинэн кут-сүр дьиҥ олох хаамыытыгар ол улахан тугу даҕаны дьайбат. Дьайара диэн биир киһи ис кырдьыга, ис ырааһа, ис бу дьон иннигэр сиэрдээх быһыыта-майгыта ол буолар. Ону биһи билигин хаамай дьэ өйдүүр кэммит кэллэ. Биллэн туран, киирсиилээх кэмҥэ киһи хараҥата түргэнник арыллар, хараҥаҕа барар кэбэҕэс буолар. Онон онтон туттунан Хайда эрэ киһи бэйэтин киһититэн, һырдык диэки тардыһан баран истэрбэ ханнык диэн. Этэҥҥэ буолуоххайын, этэҥҥэ ыһыахтыаххайын, айылҕаттан күүс уох ылыаххайын, өрөйөн-чөрөйөн аха ньоҕой. Ол иһин ньоҕойдоһон туран дьоллоох буолуохтаахпыт. Уонна саха өбүгэлэрбит Былыргы өбүгэлэрбит, барбыт кырдьаҕастарбыт, үрдээх улахан сүдү күүстээх дьон. Ол күүһэ хааммытыгар сылдьар, ол хааммытыгар сылдьар улахан күүспүтүн арыйан, оҕустахтарын аайы дьэ өссө эбии өрө көрөн, тэптэхтэрин аайы өссө эбии тэбиэһирэн, кыынньаатахтарын аайы өссө дьэ Арыллан, аһыллан, олоххо тардыһан, үүнэн-сайдан иһиэхтээхпит. Өллүбүт-хааллыбыт диэн арыгыга умса түспэккэ, бүттүбүт, быһынныбыт, иэдэйдибит диэн бэйэ-бэйэни сиэһэ барбакка, кыһыына-баны ити киһи куһаҕан диэн онон таһаарбакка, сатаан бырастыы гынан ыытан, киэҥ көҕүстээх улахан ычалаах киһи дьону алы гынар, дьону сатаан бырастыы гынар. Онтон куһаҕан кэмэлдьилээх уонна бүтэр уһукка тиийбит оннук аналлаах киһи наар иэстэһэр, хайыыр, оннук төттөрүтүн түүйэр буолан хаалар. Ол иһин бұл эни таба өйдүөххэ наада. Ол гынан баран билиҥҥи кэм Сүрүн биир эмиэ быһаарар тыла диэххэ дуу, көрдөрөр көрдөрүүтэ диэххэ дуу, тыын тыыҥҥа харбас диэн эмиэ баар. Ол аата дьону кытта киирис диэн буолбатах. Ол аата уһуктаҕас буол, олох иһин туруулас, һытынан биһимэ, тарбаабыт ынах курдук буолума. Наһаа сымнаан хаалаҥҥын, үрдүгүнэн дьону ыытаҥҥын тэпсилгэн буола сылдьыма диэн. Бэйэни көрдөрөр, сатаан бөө диир, сатаан көмүскэнэр киһиэхэ кыах баар буолуохтаах. Ол гынан баран кыйаханан дьоно абааһы көрөн, дьонтон ордук буола сатаан, бэйэни көрдөрөн таҥнары барыы суох буолуохтаах. Итини үчүгэйдик арааран өйдөөн бука диэн. Ол аата икки хаачыстыба биһиэхэ хайаан да баар буолуохтаах. Өрөйөн-чөрөйөн, астынан дуоһуйан, киирэн-таххан кэпсээн-ипсээн, булан-талан уонна дьоҥҥо, бэйэ дьонугар ордук, саха дьонугар харыстабыллаахтык сыһыаннаһан, өйдөөн ылынан, эн биир киһиэхэ мин киһим диэн баар буолуохтаах. Мин отурутааҕыта. Бу ДНК анализ туттарбытым. Тест диэн буоллаҕа дии. Онно хантан хааннааххын, кимтэн кииннээххин диэн. Ону быһаарбыттара туһунан ханна эрэ кэпсээн аһарбытым бадахтаах манна видеоларбар. Онно буоллаҕына или личный кабинет оҥостон бараҥҥын ол онтуккун били бэйэн дааннайдаргын киллэрдэххинэ оччоҕуна эйиэхэ аймахтаргын булан биэрэллэр. Ону бу тиэс туттарбыт сахалар бары аймахтыыбыт. Ол аата бары биир киһиттэн төрүттээхпит. Ол иһин сомоҕо буолуохтаахпыт. Тоҕо? Тоҕо диэтэххэ, ол киһини самнардаххына, ол эн өбүгэлэрин сыдьаанын самнараҥҥын, син биир искэр баар өбүгэлэргин утары барар курдук буолаҕын. Туох да үчүгэйи аҕалбатын тугун. Ини биһи оҕуруктаах өйбүт, киэҥ толкуйбут ини сатаан анааран өйдүүр буолуохтаах. Биллэн туран, наһаалаабыт киһи оройго охсуллуохтаах. Биллэн туран, алыс барбыт киһи кыраты дьарыллыахтаах. Оннук кэм билигин. Ол гынан баран, иэстэһэ сатыыр, ситиһэ сатыыр, хараҥа санааны бэйэҕэ мунньунар. Ол дьэ билигин улахан охсуулаах. Дьэ итини үчүгэйдик таба өйдөөн, үчүгэйдик ылынан, сырдык ыраас тыына искэ иитэн уонна ол сырдык ыраас тыын диэтэххэ сорохтор аны образка баран хаалла. Тыы дьылы барыта сырдыгынан, барыта үчүгэйинэн, инник буолуо суохтаах, маннык гыныллыа суохтаах, инник хаҥарыллыа суохтаах диэн. Аны били хаама сылдьар театр артыыһын курдук буолан хаалаллар сорохтор. Ол эмиэ сыыһа дии саныыбын. Киһи баарына сылдьыахтаах, хайдах бааргынан. Эт киһи элэйэр, сыа киһи ындалыйар, хаан киһи ороҕо кыйаханар, ньиэрбэлээх киһи ороҕор уордайар. Барыта баар буоллаҕа дии. Ол гынан баран искэр өс санааны тутума диэн. Өс санааны тутума. Кэмигэр киһи, биллэн туран, араас буолуон сөп, ол гынан баран дьону өйдөөн, дьону ылынан. Ини ис-иһигэр ата айылҕатыгар тиийбит киһи буккуллан хаалыы уһуоҕа мэһаныахпар өйдүөҕэ. Онон чэ тэҥҥэ буолуоҕун, ыйытыылаах буоллаххытына хоруйуҥ. Төһө кыалларынан оттон хоруйдуу сатыам. Куруук инньэ диибин даҕаны хороҕор быыс-арыт буллубакка булуллубакка хаалан хаалар. Ол гынан баран сотору кэминэн ыйытыыларга хоруй диэммин эмиэ биэрии таһаарыам. Чэ тэҥҥэ буолуҥ.